Leḷọk bwijbwijin kabbokbok ñan Jisōs. Leḷọk bwijbwijin kabbokbok, leḷọk wōt kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Hallelujah! Hallelujah! Etan ekwōjarjar, etan ekwōjarjar. Koṃṃool Jisōs, koṃṃool Jisōs. Emaroñ jouj im jijet. Jenaaj al ippān doon ilo bok in al ṇe ad. 283 al. Raan eo aiboojoj ej bar waḷọk ilo rear. Juon raan iaan raan kein wōj eḷap an aiboojoj. Ej raan eo an Jisōs. Ejjab etto jenaaj lo an waḷọk i rear kōn aiboojoj eo an. Im ij kajjitōk ippān tikōn in bwe en jino al in ñan kōj ilo ad nōbar kwaḷọk an Anij eṃṃan im aiboojoj im jouj ñan kōj. Raan eo aiboojoj ej bar waḷọk ilo rear. Hallelujah. Koṃṃool Anij. Hallelujah. Jej itok ñan men in aikuj ko ad. Eḷak aoleped wōj elōñ ad men in aikuj. Jeban ba ejjeḷọk bwe laḷ in ej laḷ in aikuj. Im aolep ewōr ad aikuj. Ijaje ta eo aṃ aikuj. Kwōjaje ta eo aikuj. Jisōs wōt ejeḷā. Meñe jeban kwaḷọk ilo ainikien. Ak ilo kakōḷḷe jenaaj kōṃṃane kakōḷḷe kwaḷọk aikuj ko ad. Ilo ad kajutak tu anbwij maroñ in peid wōj aolep. Kalikkar ke ewōr ad aikuj. Meñe jej jab jeḷā an wōn doon aikuj, ta kein ad doon aikuj jān doon. Ak Jisōs ejeḷā. Ear ba eḷaññe koṃ naaj kajjitōk jabdewōt ilo eta, men in enaaj kōṃṃane. Koṃwin kajjitōk bwe inaaj lewōj. Kōḷḷaḷ bwe inaaj kōpeḷḷọk ñan koṃ. Koṃwin pukot men in aikuj ko ami, im ṃōjṇọ ko ami, bwe koṃ naaj loe ilo debwāāl eo an Jisōs. Epojak kōn elōñ kajjitōk ko ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im al ippān doon ilo bok ṇe ad, 211 al. 311, joḷọk bōd, 311. Ankilaaṃ Irooj en ankilaaṃ. Kwe eo ri bōtōr im aijkōḷe. Aolep men otemjej ren pād ilo ankilaan kōn aikuj ko ad. Ankilaaṃ Irooj en ankilaaṃ. Kōpeḷḷọk būruōṃ. Lo Jisōs kōn aikuj eo aṃ ilo ālikinḷọk bwe en bar rainin. Eo ej unin aikuj otemjej. Unin ṃōjṇọ ko ad. Ak koṃwin kajjitōk men otemjej bwe ña ij erōk koṃ. Jabdewōt kajjitōk enaaj waḷọk jān laḷ in, ejjab wōtlọk im ejjeḷọk tokjān. Enaaj bōke im ḷōmṇak kake kōn iọkwe eo an. An kalliṃur eṃṃool ilo ṃokta. Āinwōt juon Anij eban oktak jān wōt juon indeeo rainin im indeeo. Jabdewōt men in aikuj eo epād ippaṃ jekdọọn edik ak eḷap. Anij ej āinwōt juon Anij eo edik im Anij eo eḷap, ejjeḷọk bar eḷap jān e. Bwe en maroñ in jokwe ilo būruōṃ kab ilo aolepen laḷ in kōn aolepen aikuj ko an ro doon ilo laḷ in rej kūr ilo juon wōt joñan ak eban pok kōn bwijin bwijin kajjitōk ko renaaj waḷọk ilo juon wōt joñan. Ilo juon Anij emālōtlōt. Kwaḷọk aikuj eo aṃ ilo tōmak. Ilo lōke bwe Jisōs epād ijin. Ej kōttar men in aikuj ko ad. Men in wōt jān tōmak. Ebar ejjeḷọk juon emaroñ in letok ad ḷapḷọk jān e. Ro jined im jed rej letok, elōñ iien rej jab letok. Baaṃle ko ad rej letok, elōñ iien rej jab letok. Ak aolep iien Jisōs ej ba inaaj, inaaj, inaaj. Meḷeḷein aolepen jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan rej aṃ. Ekwōj iọkwe Jisōs. Kwōj kajjitōk ilo tōmak im ilo iọkwe. Enaaj kwaḷọk aolep aikuj ko ad. Eḷap bwe en ankilaan ilo kajjitōk ko ad, aikuj ko ad. Ñe koṃ, Jisōs ej ri jipañ. Ejjeḷọk bar kajoor eḷapḷọk. Eṃool. Ej āinwōt aolep kajoor. Jisōs kwōn uñūr eō. jar ippān doon im kōḷap ainikien im aeñweñe. Kōmaat ad joñan kajjitōk ippān Irooj kōn aikuj ko ad. Im eḷaññe enaaj ṃōj in ej kajjitōk ippān tikōn eo ad bwe en jouj im depḷọk kōn kajjitōk kein ad. Kōj jen jiṃor jar ippān doon ṃokta, jen jar kiiō. Jisōs, kaṃṃoolol eok ilo ālikin ḷọk raelepen. Ṃool kōn iọkwe eo aṃ. Ṃool kōn kōjparok kab ejmour im mour eo kwōj letok ñan eō raan ñan raan. Irooj, elōñ aikuj ko aō kwōjeḷā iar jab kwaḷọk. Iar kwaḷọk ilo kakōḷḷe etto ke kwaar jeḷā ta eo iar itok kake ñan ṃwiin. Kwaar lo būruō jān ettoḷọk. Im ij itok ñan eok Anij āinwōt juon aō Anij eṃool. Ejjeḷọk bar aō Anij ilo būruō ijellọkin kwe Anij. Aō kōjatdikdik, ij kōjatdikdik ioom, jab bar kōjatdikdik ioon jabdewōt men. Kōnke ijeḷā ke aolep kajjitōk ko aō ij kajjitōk ippaṃ reban bwilọk im reban tūm jān aṃ ḷōmṇak kaki. Kōnke kwe juon Anij eo aṃ kalliṃur eṃool. Kwōj naaj ṃōj naaj kajejjet eok. Irooj, ijeḷā ke ejjab ña wōt, rein jei im jatū kab rein ṃōtta ilo jerbal in aṃ. Elōñ aikuj ko aer kwōnaaj tōpari āinwōt aṃ tōpar aolep kajjitōk ilo būruōm ilo rainin. Ejjab ijin wōt, ilo aolepen peḷaakin laḷ in. Aolep ro rej iọkwe eok rej kajjitōk kwōj tōpar er kōn juon wōt un bwe kwe eo kwōj uwaak ñan kajjitōk ko am kajjojo. Im eḷap aō tōmak Anij bwe kwōban likjab jān aō aikuj otemjej. Kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo aolep men in aikuj ko am. Ij jar im kajjitōk ilo etaṃ Jisōs, jouj im tūriaṃo kake. Jouj im letok jipañ eo aṃ ñan eō Irooj. Ij aikuj jipañ eo aṃ kōn Jetōb Kwōjarjar. Āindein ña ij kajjitōk men otemjej ilo etaṃ. Koṃṃool O Jisōs. Koṃṃool O Jisōs. Hallelujah. Ṃool Jisōs. Ṃool Anij. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ṃool Jisōs. Ṃool wōt Anij. Koṃṃool wōt Anij. Amen. Jen leḷọk eḷap kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Eḷap ad tōmak bwe kajjitōk ko ad reban wōtlọk im ejjeḷọk tokjāer. Jisōs ear kalliṃur bwe enaaj bōk iwōj jipañ ro rej aikuj. Ak jenaaj itok ñan men in aikuj ko ad. Jaba ko ad. Men in leḷọk ko ad. Men in jeraaṃṃan ko ad. Bwe jaba im ṃōttan joñoul ko ad ke rej jeraaṃṃan ko ad jān Anij. Im men in ke choir epojak ke jier eo? E? Ejjeḷọk. Okay, ejjeḷọk choir. Ñe inaaj kajjitōk ippān ri-kajjañjañ rein bwe ren tōl kōj, bwe ren tōl kōj ilo juon al. Ilo aō kajjitōk ippān ri-bōk jaba ro. Kajjitōk ippān Deacon Jira, jouj im kōjeraaṃṃan jaba kein ad. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ak ṃokta jān ad itok ñan naan eo an Anij, ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ro raar leḷọk men in leḷọk ko aer, barāinwōt ro raar jab. Anij ej lo maroñ kab kajoor an armej. Im jabdewōt eo ekar leḷọk, enaaj kōjeraaṃṃan koṃ. Im jabdewōt eo ekar jab leḷọk, Anij ejeḷā, en bar kōjeraaṃṃan koṃ. Bwe e wōt ej letok jeraaṃṃan. Ikōṇaan kōṃṃane wōt jet kakememej ñan kōj aolep ri eklejia rein. Ilo Sunday ej juon awa jar. Ilo Juje, 7 awa. Emaroñ ṃōkajḷọk kiiō bwe eṃōj an ruṃwijḷọk im eboñ. 6 awa ilo Juje, otemjej ṃaanḷọk kiiō, enaaj iien ad prayer meeting. Im Taije ej iien jar an kōrā. Ikōṇaan bar kakememej ñan kōrā ro jined ilo eklejia in Anij, bwe Taije ej ami. Im jouj im jab kōjool rainin ami. Bar eṃṃaan ro ilo Jādede ej an eṃṃaan. Im Bōḷaide ej an jije. Errein raan in jar ko ad, ej raan ko ad ippān Anij. Ejjab aolep raan im ejjab aolep awa. Ilo Bōḷaide jet wōt awa jije ej jar. Ilo Jādede jet wōt awa eṃṃaan ej jar. Emaroñ juon ak ruo ak jilu. Bar kōrā. Aolep. Ejjeḷọk juon department ej bōk juon raan eo im jar. Ak awa kein ke rej dik ad ippān Anij. Ak Anij ej iọkwe kōj. Jouj im pād ilo iien jar kein ami. Ewōr juon ilo wiik eo ḷọk, ebwe an bar jeraaṃṃan, Anij ear kōjeraaṃṃan eklejia in. Ewōr juon likao ear ukeḷọk. Eo, Mapson. Im eḷaḷḷap etan likao eo. Ak ñe epād ijin, emaroñ ke jutak. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ilo welcome karuwainene. Ear ukeḷọk ilo wiik eo ḷọk. Koṃṃool. Anij en pād ippaṃ. Im bar ta? Epaaktok Kūrijṃōj, epaaktok Gospel Day. Department ko kab group ko, ñe ewōr group, jinoin im kōppojak, kōpooj al ko ami, piit ko ami. Iien ad wōj ṃōṇōṇō ilo raan in gospel ke gospel ear jinoin itatak ilo aelōñ ko ad. Raar ba kōjdake, ear rupe. Im ear anjọ wōt kōjdake. Meḷeḷein Jisōs ear pād ippān ro raar ba kōjdake. Bwe kōjeañ en pād ilowaan ṃwiin kōn kōjdake eo an ro raar kōṇaan kōjdake gospel eo. Im jej pād ijin im ṃōṇōṇō bwe Jisōs ej pād ippād. Im Gospel Day ej ilo wiik kein rej itok. Kōmaat aṃ maroñ ñan Jisōs, kwōj jab kōmaat aṃ maroñ ñan rikaki ro aṃ, ñan armej ro jet, ñan Jisōs kōnke e eo ej gospel, news eo eṃṃan kōn lọmọọr eo an Jisōs Kraist. Kūrijṃōj, ilo raan in Kūrijṃōj, eo ij jab baj ba wōt bwe raan eo Jisōs ear lukkuun bōktok lọmọọr eo ñan kōj wōj. Jab pād ilo kapijuknen eo aṃ im pād bajjek im ñe ejjeḷọk men eo kwōj kōṃṃane ilo raan in Kūrijṃōj, itok, itok. Kāālōt juon jebta eo kwōnaaj deḷọñ ie bwe kwōn lo ṃōṇōṇō ilo raan in Kūrijṃōj. Āinwōt an kar Jisōs ṃōṇōṇō in letok mour eo an ñan kōj. Kab ke Kūrijṃōj ke, ejjab Anij ear jab kōṃṃane Kūrijṃōj. Kwe kab ña. Kōjro eo kōjro ear kōṃṃan bwe en wōr Kūrijṃōj kōn jerọwiwi eo arro. Jisōs ear aikuj itok jān lañ im ḷotak bwe en wōr Kūrijṃōj. Ñe kōjro ar jab jerọwiwi, eban kar wōr Christmas ñan jidik. Ak kōn kwe kab ña, kōjro rej wōr Christmas. Im Christmas in arro kōjro jej kōṃṃan bwe en weeppān. Āinwōt an weeppān lọmọọr eo arro ilo Jisōs Kraist. Ekwe, āindein kōjjeḷā ko jouj im pād ilo iien kein, eḷap aer aorōk ñan kōjeañ ilo Anij jouj. Ñe ewōr kōjjeḷā, ekwe, tikōn eo ad, tikōn eo, tikōn ro jet, renaaj kwaḷọk ñan koṃ. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im roñjake naan eo an Irooj. Inaaj jar ṃokta. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn rainin eṃṃan. Raan eo kwaar kōjenolọke jān raan ko jet. Im ekwōjarjar rainin kōmij itok ñan ippaṃ im roñjake eok. Āinwōt aṃ naaj kōnono ñan kōm kōn naan eo aṃ. Jouj im kōpeḷḷọk būruōm, ḷōmṇak ko am, kōṃṃan bwe naan in aṃ enaaj deḷọñ im lo jikin ilo kōm im jerbal ilo būruōm kab mour ko am bwe kōmin jeḷā kautiej eok kab iọkwe eok. Im kōjeraaṃṃan karijeraṃ, letok mālōtlōt im kōmālōtlōt eō ilo iien in. Kapit maño jān lọpiden neō ñan lọpiden neō kōn aṃ kajoor im Jetōb Kwōjarjar. Ij aikuji mālōtlōt eo aṃ kiiō ilo Jetōb. Koṃṃool wōt, tūriaṃo kake eō. Koṃṃool wōt. Amen. Ekwe jen leḷọk eḷap kabbokbok ñan Jisōs. Jete ej ṃōṇōṇō bwe ej pād ilowaan ṃwiin ṃōn Irooj, im Irooj enaaj kōnono kōn naan eo an. Im jenaaj roñjake im ṃōṇōṇō kōn ta eo Irooj ej ba ñan kōj. Ejjab ta eo ña ij ba ñan eok. Bwe naan eo inaaj ba ñan eok ejjeḷọk tokjān. Ak naan eo kwōnaaj roñjake jān naan ko an Anij ilo Baibōḷ eo ekwōjarjar, eḷap tokjāer im eḷap aer aorōk. Koṃṃool. Amen. Jenaaj katak kōn Jisōs. Ej Anij eo kein kajilu ilo Anij ko jilu. Anij Jemān, o, kein karuo. Anij Jemān, Anij Nejin im Anij Jetōb Kwōjarjar. Erjel Anij. Juon wōt kain aerjel jerbal. Juon wōt wāween erjel. Meñe jilu ak rej jab oktak jān doon. Rej Anij aolep. Kōn kajoor, mālōtlōt, jeḷāḷọkjeṇ, aolep men, erjel ej equal ippān doon. Im jenaaj katak kōn Jisōs, elōñ armej rej jab tōmak bwe Jisōs ej Anij. Kōnke ear ḷotak im āinwōt kanniōk. Rej ba ear ḷotak jān juon kaṃōt eo, juon virgin, kab juon kaṃōt eo. Joseph kab Mary. Im elōñ armej ñan rainin rej jab tōmak ke Jisōs ej Anij. Im elōñ jet men ko jenaaj katak kōn mour an Jisōs ke ej kalikkar ke e ej Anij ilo jet men ko. E make ear kwaḷọk bwe ej bar Anij ilo naan ko an kab ilo jerbal ko an, kwōjarjar eo an im aiboojoj eo an ear kalikkar bwe e ej Anij. Meñe ear kanniōk im bōtōktōk, ak ilo lukkuun ṃool ej Anij kōnke ear itok ñan laḷ in kōn ruo wāween ko. Kanniōk kab jetōb. Bōtaab kanniōk eo ear jab luuji mour in jetōb eo ilo e. Ear jab jerọwiwi, ear jab riab, ear jab kōṃṃani men ko rejekkar. Ear pād wōt im āinwōt jetōb, āinwōt Anij im Jetōb Kwōjarjar. Im elōñ rej jab tōmak ke Jisōs ej Anij. Ak e make ear kwaḷọk jān in, jān lọñiin. Ej ba ear pād ṃokta jān an Ebream pād. Kōnke ri-Ju ro raar kajjitōk jet kajjitōk ippān. Etke kwaar ḷotak ālikin Ebream? Im ej ba ear ḷotak ālikin Ebream, ak ear pād ṃokta jān Ebream. Im jen lale ilo bok in Jon. Enaaj kalikkar eṃṃan ij kajjitōk bwe kōj jen jiṃor. Jete ewōr an Baibōḷ emaroñ kajutak kiiō ilowaan ṃwiin. Āinwōt iar ba ñe ejjeḷọk aṃ Baibōḷ ke, kajjioñ pukot juon Baibōḷ ilo ṃōn wia kaṇe im bōke ippaṃ. Men eo ej kampoj eo an ri Kūrjin eñṇe. Baibōḷ ṇe. Enaaj kwaḷọk ñan eok ilo iien eo kwōj pād ilo juon trouble, ak ḷañ ko an mour in rej iuun eok, kwōnaaj ḷak riiti Baibōḷ eo aṃ ke, enaaj kwaḷọk ñan eok ta eo kwōn kōṃṃane. Im kwōnaaj ṃōṇōṇō būruōṃ. Jeova aō Jabōt ej ba, iban aikuj ilo aolep men. Kōnke Baibōḷ eo ej kaalikkar men otemjej. Ilo Jon Gospel 8, 56 ñan 58. Jisōs ekar ba, ña iar pād ṃokta jān Ebream. Elōñ kain kajjitōk ko ri-Ju ro raar kajjitōk, bar rainin elōñ armej rej kajjitōk, kajjitōk in etke Jisōs ear ḷotak jān juon virgin kab nejin juon kaṃōt. 8 jebta. Jenaaj kajjioñ bōk ioon kein. Jouj jen jiṃor kab kōnono ippān doon. Ilo 8:56 ñan 58 eoon. Ñe eṃōj ad loe, koṃwin ba, Alleluia. Ekwe jen kōnono ippān doon, Messaia. Jememi Ebream ear ṃōṇōṇō kōn an naaj kar lo raan eo aō. Ear loe im ear ṃōṇōṇō kake. Ri-Ju ro, kwō jañin tōpar 50 iiō, ak kwaar lo Ebream ke? Jisōs ear uwaak, ij ba ñan koṃ juon men eṃool, ṃokta jān an kar ḷotak Ebream, ña ij pād. Wōnṃaanḷọk wōt, raar ebbōk dekā bwe ren kade, ak Jisōs ear tilekek im ilọk jān tempeḷ eo. Joñan aer kar jab tōmak ke Jisōs ej Anij, ak ej kaalikkar ilo naan kaṇe an make bwe e ej Anij. Ekar ḷotak ṃokta jān an Ebream pād ilo laḷ in. Im e ej Anij. Im jej jerbal ñan juon Anij eo eṃool. Ejjab Anij bajjek. Im en jab bar pok ad ḷōmṇak ippān kabuñ ko jet rej item pukot ḷōmṇak ko ad kōn men ko me ejjeḷọk tokjāer im riab ko rej kwaḷọki ilo tōmak ko aer. Ak tōmak eo eṃool tata in, ñe Jisōs ej Nejin Anij, im ej Anij, eṃool bwe Jisōs ej Anij, Anij in ad eṃool, im jen kōjparok Anij in ad, im jab eḷḷọk jāne bwe eṃool. Jorrāān ñe ear ḷotak im āinwōt an armej, ak unin an ḷotak āinwōt armej, im armej, kōnke en kwaḷọk Anij ñan eok, im en kwaḷọk kwe ñan Anij. Ke Anij ear jab lo kōj kōn bwijibwiji jerọwiwi ko raar kalbubuk kōj kōn jerọwiwi, im jaar jab lo Anij kōn jerọwiwi ko ad bwe jepilo, ak Jisōs ear itok bwe en kōpeḷḷọk mejād, im ear kwaḷọk kōj ñan Anij, bwe jen itok ñan Anij, im bar jepḷaak ñan baaṃle eo an Anij, ke ej ar jepḷaak ilo ṃwilaḷ in jerọwiwi, im Jisōs ej ṃool, ke e Nejin Anij, gospel eo eṃool tata, ej Jisōs Kraist. Hallelujah, bwe ij jatin Jisōs. Kōnke ear ḷotak ilo laḷ in bwe en kaalikkar ke Nejin Anij, im ij jatin bwe ear lọmọọren eō. Kein karuo ej ba, Jisōs ear ba, ña im Jema, koṃro juon wōt, ejjab ruo. Koṃro juon wōt. Ña im Jema, koṃro juon wōt. Jorrāān ñe e kab Jemān ruo, ak e ej ba, juon wōt, juon wōt koṃro. Im jen lale ilo bwe jab bar bok in Jon, Gospel eo 10 kab 30. Ñe eṃōj ad loe 10 kab 30, jen ba hallelujah. Jen kōnono kiiō, Messaia, ña im Jema, koṃro juon wōt. Ekwe, Jisōs ej Anij ke? Jisōs ej Anij ke? Aet, ej Anij. Ak elōñ rej jet rej ba, ejjab, Jisōs ejjab Anij bwe ear ḷotak jān Meri. E nejin Meri. Jemān juon kaṃōt. Kōnke rejjab meḷeḷe. Kōnke rej pād ilo tōmak ko rebōd rainin. Bwijin bwijin kain kabuñ rej kwaḷọk ke ñe baj Paula, o Paula ej Anij. Ak jeḷak lale tōmak kaṇ an Paula im riiti tōmak kaṇ aer. Paula im Rej ba Jisōs ekar lōñ ippān aer kōtare. Reban mour ilañ. Jeran ñe renaaj jar im aolep reban mour. Ak Jisōs ear itok kōn juon plan an Anij bwe en kōjepḷaaktok kōj ñan ippān Anij ke jaar toḷọk ilo mour in jerọwiwi ko ad. Im ej itok im ba ña kab Jema, kōmro juon wōt. Ejjab Jema ḷọk ijjiō, ña ḷọk ijjien. Ak ej kaalikkar ke erro juon wōt, meḷeḷein Jisōs ej Anij. Ear itok bwe en lọmọọren kōj. Ekar baj Anij wōt im ejjeḷọk jinoin, ejjeḷọk jeṃḷọkin, bwe ej Anij. Im jemaroñ in lo ilo jerbal ko an ke e ej Anij. Im ekar make ba ilo jerbal ko an ke ña ij meram in laḷ. Ālikin an jerọwiwi, ro jibadibōn im jiṃṃaad jerọwiwi, laḷ in ear marok, jakoḷọk kōn marok. Marok kōn jerọwiwi. Im armej raar pād im mour ilo marok. Ejjeḷọk meram ilo kōj. Ak Jisōs make ej ba ña meram. Meram in ta? Ekwe jenaaj lale ilo ejja bok ṇe wōt. Bok in Jon 8:12 kab 46. Ewōr ruo eoon bok, eoon jebta jeṇe. Jen itok ñan Jon ṃokta. Jon 8 im 12 eoon. 12 eoon ñe eṃōj ad loe, jemaroñ ke ba amen? Ekwe jen kōnono ippān doon ilo 12 eoon. Mejje ia, Jisōs ear bar kōnono ñan er im ba, ña meram in laḷ. Jabdewōt eo ej ḷoor eō, enaaj wōr an meram in mour. Im ejāmin etetal ilo marok. Hallelujah. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Jete ej ṃōṇōṇō ke kōjeañ kar marok? Jaar pād ilo ijjuweo ilaḷ tata ilo kapen juon roñ. Ejjeḷọk marok. Ij waanjoñak kōn ri kanaan ro me raar etal im kōkal. Ke Elaija ekar etal im loḷọk er ilo ṃōn jikuuḷ eo ko bwe ej loḷọk er, bwijin bwijin ri kanaan, ri kanaan wōt ṃōn ro. Etal im rekalōk juon, ba ren kalōk juon eṃ. Rekajjitōk aer kalōk juon eṃ bwe etal im dik ṃōko. Im ebar, I mean, Elaija eba eṃṃan. Im juon iaan ḷōṃaro, ri kanaan ro eba, ekwe kwōmaroñ ke itok ippa meañ tok? Im ear ba eṃṃan, ña ij wōj. Rej ar bōk ūlūl ko aer. Juon men eaorōk kar ilo iien ko etto, ilo iien ro ri Israel. Ūlūl ear juon men eo eaorōk tata. Ḷap oṇāān. Im ke ear etal, rej ar etal im jekjek ilo ijo im jekjek wōjke. Juon eṃṃaan ear kāālōt juon wōjke iturin wōt reba eo. Im men eo, point eo aō ijin ke, kōj armej jekar pād ijjuweo laḷ ilo kapin marok. Jekar jab lo meram, ejjeḷọk meram ñan jidik. Jeñak eo eñ eor. Im ke ḷeo ear jek wōjke eo, ear kālọk bōran ūlūl eo. Im jok ijo ioḷapḷap ilo reba eo. Im ejjeḷọk emaroñ tu reba eo bwe elukkuun ṃwilaḷ wōt im ṃwilaḷ. Ekar lukkuun būroṃōj bwe ejeḷā ke ñe ejab kōḷḷāik oṇāān enaaj kalbuuj ñan mej. Ak eḷap oṇāān enaaj joḷọk ṃani ko reḷḷap. Ear jañ im lukkuun būroṃōj. Im etal im ba ñan Elaija. Elaija eba, ewōr ta? Eba, ūlūl eo iar kōjerbale ke ejjab aō. An juon eṃṃaan iar borrow e. Ak ewōtlọk ilo kapin reba eo. Eṃōj, Elaija ear ba kwōn bwilọk juon ra ilo wōjke ṇe im joḷọk ṇe ilo an reba ṇe. Im ḷeo ear etal im roñjake ta eo ri kanaan eo Elaija. A bar ri kanaan, ejādik pere jidik. Tūṃ im joḷọk e. Ke ear joḷọk e, ear peilōñtak ūlūl eo. Peilōñtak im epepe. Jet ej tōmak ke ūlūl emaroñ pepepe ilo dān. Bōran ūlūl kaṇe. Ña ij jab tōmak. Im point eo aō ijin ke, tōmak kab ke jaar pād ijjuweo laḷ. Ḷiḷi eo ear pād ijo laḷ ilo marok, ejjeḷọk men emaroñ kar bōñliktak. Ak kōj jaar pād ijo laḷ ikapin juon roñ eobrak kōn jerọwiwi. Ejjeḷọk men enaaj kar bōñliktak kōj bwe jen lo meram. Ak kwōjeḷā ta ear bōñliktak ḷiḷi eo? Aḷaḷ. Im aḷaḷ eo ej represent e debwāāl eo an Jisōs Kraist āinwōt aḷaḷ. Jisōs Kraist ear item toto ilo debwāāl eo, im meram eo ear itok im kōmeram kōj ke kōj jaar pād ijo laḷ ilo kapin marok, im juon lōñtam ilo meram eo an Anij eaiboojoj. Im ewōr ad tōmak bwe Jisōs ej Nejin Anij kōnke ear letok lọmọọr ñan kōj. Hallelujah. Joñan an lukkuun Anij. Ear baj pād wōt ilo men otemjej rej waḷọk, rej waḷọk kōn kaṃool bwe e ej Anij. Debwāāl eo ej aḷaḷ. Aḷaḷ eo ear kōpāl kwaḷọk ḷiḷi eo jān roñ eo ej bar aḷaḷ. Ak debwāāl eo ewōr juon wūn eḷap ie. Armej eo ear toto ijo ej wūn eo eḷap ñan kōj armej rainin kōn tōmak. Tōmak eo an Elaija kab ri kanaan eo ear kaalikkare. Im tōmak eo ad ke Jisōs ej Nejin Anij enaaj bōktok lọmọọr ñan kōj im jeraaṃṃan ñan kōj. Jen lale ilo 12 jebta im 46 eoon. 46 eoon. Koṃwin ba ñe eṃōj ami loe, amen. Ñe ejjañin ṃōj, koṃwin ba amen. Amen. O jen kōnono kiiō, Messaia ear itok ñan laḷ āinwōt meram bwe jabdewōt eo ej tōmak e en jab pād ilo marok. Ear itok ñan laḷ āinwōt meram bwe jabdewōt eo ej tōmak e en jab bar pād ilo marok. Kwōjeḷā ke kōjeañ eṃōj ad itok jān marok ñan meram. Ejjeḷọk marok ilo kōj. Jej etetal kōn meram. Meram eo an Jisōs ej pād ippād āinwōt aiboojoj eo an. Jej itoitak kōn meram. Meram ej ḷoḷoor kōj. Im jeban bar pād ilo meram bwe Jisōs ej mour ilo kōj. Ej meram eo ilo kōj ej Jisōs. Im jab bar ba, o, ña ke, ña ke. Kwōn ba, o, Jisōs ej meram eo ilo ña. Im ña ij meram ñan laḷ in kōn meram eo an Jisōs Kraist. Jejeraaṃṃan. Jete ear wiaik meram in? Ejjeḷọk. Kwōnaaj jeḷā etal ñan ṃōn wiaik in kappok aṃ light, kwōj wiaiki bwe kwōn meram ilo ṃweo iṃōṃ. Ak kwōḷak meram ippān Jisōs Kraist, free meram. Jisōs ej lewōj ñan eok kōn free. Ejjeḷọk oṇāān. Ak etke jej jab tōmak bwe Jisōs ej Anij? Ekwe kōjeañ tōmak ilowaan ṃwiin, ak ij kōnono kōn ro jet me rej ba, o, Jisōs ejjab. Im jab po ilo katak ko rebōd an elōñ armej ro rej mourtak rainin im kōṇaan kwaḷọk ke er rejeḷā aolep men, ak āindein ke rej jab jeḷā. Ña bread in mour. Jisōs meñe ear bar ba naan in. Āinwōt jerbal, ej ba juon in jerbal an Jisōs ñan kaalikkar ke e ej Anij. Bread in mour. Pilawā in ṃaña in mour. Pilawā in mour. Ñe jeṃaña, jemour. Jekar kwōle ak jeḷak ṃaña, jemat ilo Jetōb. Iien eo jaar jaje Jisōs ilo mour ko ad, jaar kwōle āinwōt jet eṇ ejjeḷọk kijen, āinwōt homeless raṇ, ejjeḷọk kijeer. Kōnke rekwōle. Ak Jisōs ear baj lo wōt kōj ke jenaaj kwōle. Joḷọk bōd. Anij ear lo wōt kōj ke jenaaj kar kwōle, ear kōpooj bread in mour eo jān e, Jisōs Kraist Nejin. Kiiō kōpeḷḷọk ṃōk ñan Jon 6:35. Aolepen men kein ke rej kaalikkar ke Jisōs ej Anij. Ebooḷ aolep men imaroñ kar kwaḷọki ak jenaaj jeṃḷọk wōt ilo jet men ko. Ilo 6 kab 35 eoon. Ñe eṃōj ad lo Jon 6 jebta 35 eoon, jemaroñ ke jouj im kōnono ippān, jen ba amen. Jen kōnono kiiō. Jisōs ej ba ñan er, ña bread in mour. Eo ej itok ñan ippa Ejāmin kwōle. Eo ej tōmak eō, ejāmin maro. Eo ej itok ñan eō, ejāmin kwōle. Meḷeḷein bōke bwe en ad Ri-lọmọọr. Im kwōle eo ke ear kwōle ilo mour in Jetōb, jeban bar kwōle. Itok ñan e kōn tōmak, tōmak ej āinwōt dān. Dān ej āinwōt Jetōb Kwōjarjar. Eṃōj ad bōke bwe en ad Ri-lọmọọr, kiiō ej letok Jetōb Kwōjarjar ñan kōj, bwe ej lukkuun kapen kōj bwe jej nejin Anij emour ilo Kraist. Im ñe jaar bōke wōt, itok ñan e im bōke wōt, a jejjab tōmak, eban wōr ad jetōb. Jaikuj tōmak, jaikuj bōke innām tōmak. Bwe ñe jetōmak, Jetōb Kwōjarjar enaaj kobrak kōj kōn kajoor. Hallelujah. Ej ba, āinwōt juon anij ekajoor, ñe jeṃōk, emaroñ letok aenōṃṃan. Ilo iien eo jaar jab jeḷā Jisōs ilo mour ko ad, jekar armej ro eḷap aer poubtata im ewōr juon men jej ineke aolep raan. Pekin jerọwiwi eo ad im jej lukkuun. Jej ḷōmṇak ejjeḷọk men in jej ineke. Ak kwōjeḷā kain eo jān eḷap būruon ñan Jisōs, ej lukkuun iọkwe ilo ṃool. Āindein aṃ etetal aolep raan. Kwōj ineke, ineke jerọwiwi ke jān raan ñan raan. Ak Jisōs ej ba, ña ij lewōj kakkije ñe kwōnaaj itok ñan eō. Meḷeḷein ej jibwe pekin jerọwiwi eṇ im kilbwilbwi ñe ear ilo, kwōba. Jiṃwe aṃ etetal. Jen kōpeḷḷọk ñan Matu. Matu 11. Matu 11, 28. Koṃwin ba amen ñe eṃōj ami loe. Ekwe jen kōnono ippān doon kiiō im ej ba, koṃwin itok ñan ippa, koṃ otemjej ro reṃōk kōn aer ineek men ko reddo, im inaaj kakkije koṃ. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Kwōjeḷā ṃōk ke ej ba, koṃwin itok ñan ippa koṃ ro rej ineek men ko reddo, kwōjeḷā, kwōjaje ke ewōr men in kwōj ineke, ña ijaje ke ewōr men in ij ineke. Kar jeṃaan ke iar ri jerọwiwi. Ijaje, ij ba kōtaan ke eṃṃan dike, ejiṃwe dike. Ak elukkuun ḷap aō eñtaan. Im Jisōs ear reitok im loe im ba, kwōn itok ñan ippa bwe inaaj kakkije eok. Jān raan eo iar bōk Jisōs bwe en aō Ri-Lọmọọr, ke ear jibwe pāāk im jotoḷọk ilo ṃool, ekar ipdi ak ejiṃwe dike. Eṃṃan aō mour ḷọk jān ṃokta. Kōnke Jisōs eṃōj an letok kakkije im aenōṃṃan. Āinwōt an ba ej letok aenōṃṃan eo an bwe en kaju būruod aolep raan ilo ad mour. Eḷap ad kaṃṃoolol Jisōs. Jen iọkweḷọk Jisōs ilo mour ko ad. Kepaak e aolep iien ko ad ippān Anij. Im bar Jisōs bwe ej Anij. Jen jab kōjool e. Āinwōt an kar jab kōjool e kōj. Jaar roñ ñe elōñ men ko renana, jaar lukkuun nana kōṃṃan ko ad ñan e. Jaar bar debwāāl. Jaar dilaik pein im neen. Kōj eo jaar dilaik pein im neen. Ejjab ba ri tariṇae ro. Bwe ri tariṇae ro reban kar dilaik eḷaññe ear jab bōk jerọwiwi ko ad. Ak kōn jerọwiwi ko ad, raar aikuj deñōte kōn jin ko ruwatimjuon depdepet. Im dilaik neen im pein. Im likūt kālōklōk eo ṇa ioon būran im aṃaiki. Im ear ruṃḷọk kālōklōk ko ṇa ilo ṃōñūn. Im bōtōktōk ear tọọr iturin mejān. Laḷtak. Kōn ta? Kōn jerọwiwi eo aṃ. Im jerọwiwi eo aō. Ta eo jej kōṃṃane rainin? Jen itok ñan e. Āinwōt juon Anij eṃool ej iọkwe kōj. Hallelujah. Hallelujah. Wōn emaroñ in leḷọk an mour kōn kwe kab ña? Ejjeḷọk. Ña iar aluje juon pija ke armej ro rej itōn ṃane jinen im jemān armej ro, jet ro roko. Rejjab iọkwe iar roko. Roko bwe ren jab ṃan er. Ak kōrā ilo aiboojoj eo an. Jen kōpeḷḷọk ñan Matu 24:30. Ke ña jeṃḷọk ijeṇe. Ilo Matu 24 jebta kab 30 eoon. Im ñe eṃōj ami loe koṃwin ba amen. Matu 24:30. Jenaaj kōnono ippān doon im jen kōnono kiiō. Mejje ia, innām kakōḷḷe eo kōn Nejin armej enaaj waḷọk ilo mejatoto. Innām aolepen bwij ko ilo laḷ renaaj jañ. Im renaaj lo Nejin armej ej itok ilo kōdọ ko ilañ kōn kajoor im aiboojoj eo eḷap. Aiboojoj eo eḷap. Kōn Nejin Jisōs enaaj itok ilo kōdọ kōn aiboojoj eo an. Āinwōt aō ba juon raan, kōj jenaaj lo Jisōs ilo kōdọ. Āinwōt an kar kaḷoor ro im ear ba, kwōn jab, armej ṇe koṃwōj reilōñḷọk im lale. Ami lo ijeṇ ej wanlōñḷọk ilo kōdọ kaṇ. Ejja āinwōt an wanlōñḷọk. Enaaj bar āindein an wanlaḷtak, aolep mej renaaj loe, āindein an wanlaḷtak. Im kōj jenaaj loe kōn juon ainikien eḷap, ainikien rebbā kab jilel ko ainikien lañ. Rej kaalikkar ke Kiiñ in lañ im laḷ emoottok. Ro raar kōppojak ñan e renaaj ṃōṇōṇō im lañlōñ. Ro raar jab pojak ñan e renaaj āinwōt bwijin ro 10. Letok kaan lamp ko aṃ, ejjeḷọk. Too late. Ak enaaj wanlōñḷọk kōn ainikien kōjañjañ al. Ibuatok ke ña ij roñ kōn aer ke lale im ej ba, trep eo aō eṃṃan tata. Ej itok wōt ñan lañ. Eto im to ear pen-ittoiki. Ak enaaj jejjet juon raan. Jab ebbeer. Jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan ñan Jisōs. Bwe aolep ṃōk kein ad im dān in kōmejālal kein im dān ko rej wōtlọk jān mejed aolep raan kōn jerbal in an im ad eñtaan ñan e, ej kanne ilo juon bato eo ad bwe jen wanlōñḷọk ñan lañ, enaaj kwaḷọk ñan eok im ba, aolep dān ko raar jako ilo jerbal eo aō, eñro, erro, dān ko dān in mejaṃ, erro ilo bato eo iar kanne. Etal ñan jikin jea in mour indeeo. Etal ippān dān rej alleluia jān raan ñan raan im ṃōṇōṇō. Kobaḷọk ippān 24 enjeḷ raṇ ilo throne eṇ. Rej alleluia, alleluia. Ippān men in mour kaṇ 24 rej bar al iṃaan throne eo im nabōj kōn alleluia, alleluia. Jenaaj kobaḷọk ippāer im bar ba alleluia bwe Jisōs Nejin Anij ej Lamb eo ear bōkḷọk ñan laḷ jerọwiwi. Jej al kōn juon anjọ. Im ro jeiū im jatū ilo jerbal in, lale kwaar ebbeer. Pād wōt im likatōttōt. Bwe epaaktok, epaaktok. Rainin ejjañin kar wōr ej bu ilo ṃōn jar. Ejjañin kar wōr. Rainin enañin ikkutkut wōt aer bu ilo ṃōn jar. Bu ilo ṃōn jar. Jej bwilōñ etke? Ak Baibōḷ ej ba ilo raan ko āliktata, elōñ men ko renana renaaj waḷọk. Ijo kwō jab ebbeer. Bwe ewōr ri kaenōṃṃan eok juon raan. Im kwōnaaj ṃōṇōṇō. Hallelujah. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Jemaroñ ke allōñ pencil ko rej wōj ba. Jān ke iar jeḷā aō Irooj. Jān raan eo jaar bōk Jisōs bwe en ad Ri-lọmọọr im jejeḷā ṃool eo kōn Kraist, jab meḷọkḷọke. Jab etal jāne. Jab kōjekdọọne. Bōke im dāpije. Jekdọọn ñe kwōjeraaṃṃan. Jekdọọn ñe nukuṃ edik eok. Jekdọọn ñe ro jeraṃ rejjab ḷōmṇak kake eok. Bwe ewōr juon ej ḷōmṇak kōn kōj. Jisōs. Nejin Anij im ej Anij. Ej ḷōmṇak kōn kwe kab ña. Hallelujah. Eḷap an eṃṃan. Ejjab nana pād ilo men ko reppen. Eṃṃan. Kōnke Jisōs ej ba, eñtaan ko an ke, jenaaj bar āinwōt e eñtaan ñe jej yokwe. Eñtaan ko ear bōki, jenaaj bōki ñe jej yokwe. Ak ñe jej jab yokwe, kwe jeban eñtaan āinwōt an eñtaan. Ñe baj ña make ke, jekdọọn ñe ña inaaj eñtaan im bar eñtaan im bar eñtaan. Ak inaaj yokwe Jisōs ilo mour eo aō. Wūn eo, kōnke iar jaje lañ, iar jaje mour, iar jaje kajjien kōjām eo. Ak ear ba ña iaḷ im ṃool im mour. Ejjeḷọk armej en etal ñan Jema eḷaññe jab kōn Jisōs me ej Anij eo aṃ kab aō. Me elōñ armej rej kōjekdọọne rainin im kariabōke e Anij. Kōjro en dāpij wōt tōmak in ke Jisōs ej Anij. Jen al ippān doon kōn naan in. Im ṃōṇōṇō. Jej ṃōṇōṇō. Bwe lañlōñ eo an epād ilo būruod. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ñan ḷapḷọk ad yokwe Anij, mour ñan e. Itok jān ijju eo, itok ñan ijji eo. Pād wōt ilo doulul in an Anij. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ij yokwe aolep. Juon wōt iaḷ in through Jisōs. Hallelujah. Mour eo aō. Bar juon alen, jān ke iar. Hallelujah. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Toon wōt aō jerbal. Hallelujah. Eṃṃan. Toon wōt aō. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Kōn ālikin juon ainikien nōbar, ainikien Ebream, ear ñūrñūr ippān doon ilo ad kōtḷọk iien in, tōre in kōjeṃḷọke. Kōn toon wōt aō jerbal. Jerbal ñan toon wōt aō. kwaar letok ilo debwāāl, kaalikkar juon iọkwe eṃwilaḷ eo kwaar letok Jisōs Nejiṃ. Kōmij lukkuun kaṃṃoolol eok bwe kōm ar rūttoḷọk jān lọmọọr in. Ak ilo Kraist kōm maroñ in lo aenōṃṃan. Kōm maroñ in lo kakkije. Kōm maroñ in lo iaḷ eo. Kōm maroñ in lo kōjām eo. Im jerkakpeje eo im mour eo. Kōm maroñ in lo rainin kōn Jisōs Kraist Nejiṃ. Koṃṃool Anij Jemem ilañ kōn Jisōs Nejiṃ. Ear make wōt kwaar jilkintok kōn iọkwe eo aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok im kajjitōk ippaṃ bwe iọkwe in aṃ me kwaar letok Jisōs Kraist Nejiṃ kake en pād ilo būruōm bwe kōmin iọkwe eok ilo jerbal ko am. Kōmin iọkwe eok ilo naan ko am, ilo mour ko am. Ñe mour eo eaorōk kwōj kōjatdikdik kake ilo kōm, kwōn kaalikkar e, O Anij Jemem ilañ. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok kōn lọmọọr in eṃṃan. Uñūr ro me rej jañin lo lọmọọr ilo būrueer ak rejeḷā kōn wōn kwe Anij im Jisōs Kraist Nejiṃ. Uñūr jabdewōt ro raar itok jibboñōn in rainin im rej jañin lo lọmọọr in ekajoor. Kōnke iọkwe eo aṃ ej jino ilo mour ko am. Kōm naaj jeḷā wōn kwe. Jisōs Kraist im Nejiṃ eo ej Anij eo eḷap ñan kōm. Im kōmij kaṃṃoolol eok bwe kōm maroñ meḷeḷe rainin wōn Jisōs. Peḷaakin laḷ in ilo aer roñjake naan in aṃ bwe Jisōs ej Anij, Jisōs ej Nejiṃ, ej Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok. Ro raar likjab jān meḷeḷe in remaroñ in jeḷā jān etto an rikaki rein kōnono kake. Ri-tōl ro aṃ, kajjojo ro rej iọkwe eok im rej tōl make naan in ke Jisōs ej Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok. Kōjerbal kōm kajjojo ilo eklejia in ilo Anij juon, bwe kōmin tōl make naan in ke Jisōs Kraist ej Anij eo emour rainin im kōmij ṃōṇōṇō kōn lọmọọr in ear itok kake. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Dāpij kōm ilo jerbal in aṃ ko Irooj. Elōñ men in kabbweerer ko, elōñ men ko kōmij jab kaki ilo būruōm. Elōñ men ko im kōmij jab maroñi. Kwōn pād ilo būruōm kōn iọkwe in eṃṃan. Iọkwe in aṃ ilo Kraist Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs kōjepḷaak kōm kōn aenōṃṃan, mejān ṃōṇōṇō im ettōñdikdik im iọkwe doon ilo jerbal in aṃ. Jar ilo etaṃ Jisōs kōn ro rej jañin bōk lọmọọr bwe ren bōk rainin. Ṃokta jān am jepḷaaktok im bōk eklejia in. Rainin kōm maroñ meḷeḷe ke Jisōs ej Nejin Anij im ej Anij eo eṃool. Hallelujah. Kōjepḷaak kōm ilo ṃōṇōṇō im aenōṃṃan. Aenōṃṃan eo Jetōb Kwōjarjar kwōn letok ilo būruōm. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs, kwōlukkuun eṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Lukwōj kōm kōn toon iọkwe eo. Hallelujah. Jen jar ippān doon kōn jar eo an Jisōs. Jemam eo ilañ, en kwōjarjar etaṃ. En itok aṃ aelōñ. Ren kōṃanṃan ankilaṃ āinwōt ilañ. Barāinwōt ioon laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kijem rainin. Joḷọk am mūru ippaṃ āinwōt am joḷọk an armej mūru ippām. Jab kadeḷọñ kōm ilo kapo, kwōn lọmọọren kōm jān eo enana. Im kajoor, aiboojoj, indeeo. Amen.